shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam dat nga ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai akyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni Junlai shata 27 ya laban bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta 13 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ntaw lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 13 kaji 31 kaw nna 35 du hkra rai nga ai. Shi shanhte hpe ga shadawn kaga langai mi hpe, sumsing mungdan gaw masha langai mi shi a sun hta gat bang ai chyinghkrang tum hte bung nga ai. Dai gaw atum baw yawng hta kaji htum ai rai timung, tu kaba jang, hpun baw hpan ni hta kaba grau dik ai rai nga ai. Lakung lakying ni wum kaba wa ai hte ntsa, malen e pyen ai u ni gaw lakung lakying ni hta sa machyu shingbyi ma ai, ngu hkai dan wu ai. Shi shanhte hpe ga shadawn kaga matut nna, sumsing mungdan gaw matsi zawn numsha langai mi la nna, hkaulan shadung dang masum hta kayau bang dat yang, dai muk shadung ting hpe shawawm dat lu ai matsi hte bung ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, sumsing lamu mungdan gaw chyinghkrang tum hte bung nga ai lam ga shadawn tsun dan nga ai hpe anhte na chye lu ga ai. Dai ni na, Madu a kabu gara shiga hta e, Madu Yesu gaw sumsing lamu mungdan a lam hpe kaji dik ga shadawn rai nga ai chyinghkrang tum hte matsi hpe shadawn sang lang dan nga ai. Gade mi kaji ai rai timung, galu kaba wa ai lam hpe shabyin ya lu ai nan rai nga ai. Dai zawn sha, kaba dik ai lam ni byin wa ai gaw, kaji ai lam ni kaw nna sha byin pru wa lu ai lam rai nga ai. Madu Yesu gaw sumsing mungdan hpe e kaji dik ai chyinghkrang tum ga shadawn hte tsun shadum da nga ai. Kaji dik ai kaw nna ningnan hpang wa ai a atsam ningja lam anhte hpe tsun shadum ya ai rai nga ai. Dai zawn sha, kaji la ai, n dan n dawng ai, anhte a n-gun shadat ai, shakut shaja ai lam ni, grum shingtau ya ai lam ni, akyu hpyi ya ai lam ni hte tsawra myit madun ya ai lam ni gaw, sumsing mungdan a matu galu kaba wa na lam shabyin ya ai mung rai nga ai. Bai sumsing mungdan lam hpe matsi ga shadawn hte mung shingdaw da nga ai hpe mu lu ga ai. Dai zawn anhte a kaji la ai kumhpa ni gaw, gade ram mi kaji la ai rai timung, lam shagu hta galai shai kau ya lu ai hpe Madu Yesu bai tsun shadum ya nga ai re. Bai lam mi hku nna tsun ga nga yang gaw, sumsing mungdan nga ai lam hpe shadum ya ai nan mung rai nga ga ai. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sara Byin Liyu Shimli a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dilexite ngu ai laika buk hta na, laika masat 63 hte 64 hpe kareng kachyan mat wa na nngai. Tsaban 13 hta mare kaba ni rawt jat wa ai, sutgan ni hpe shinggyin la lu ai hte, matsan mayan lam nnan ni byin pru wa ai hpe hkrum katut ai shaloi, Chyoi pra ai Wenyi gaw nawku hpung kata hta ap nawng ai lam nnan amyu myu hpe shabyin ya ai. Dai gaw hpyi sha ai uhpung ni rai nga ai. Stable Monastic Model hte n bung ai sha hpyi sha ai ni gaw, tinang a sutgan shing n rai, uhpung uhpawng a sutgan n lawm ai sha, shanhte hkum shanhte yawng hpe Karai Kasang kaw kamhpa let, hkawm sa hkawm wa ai prat hpe hkan sa ma ai. Shanhte gaw matsan mayan ni hpe sha daw jau ai n rai, shanhte hte rau matsan mayan hkrum nga ma ai. Shanhte gaw mare na nam mali ni zawn mu mada nna, shingdu tawn da hkrum ai ni hpe wenyi sara nnan hku nna mu mada nga ma ai. Ndai Franciscan, Dominican, Augustinian hte Carmelite zawn re ai hpung ni gaw, kabu gara shiga hkaw tsun rawt malan ai lam hpe asan sha nga ai hte, matsan ai sak hkrung lam gaw sasana magam bungli a matu myihtoi ga kumla tai wa nna, shawng nnan na Hkristan hpung a mahkrum matup hpe bai jahkrung sharawt ya ai. Mendicant ni a sakse gaw, phungwoi ni a sut-su lam hte mare kaba na shinggyim uhpawng ni a katsi katsang re ai lam lahkawng yan hpe ninghkap ya ma ai. Sanpra ai Francis gaw ndai wenyi hkap hpawk hpaw ai aten a katsi kaja tai wa sai. Matsan mayan hpe hkap la ai hku nna, matsan mayan shinggu grin wudang hta jen da hkrum ai Hkristu hpe kasi la mayu ai. Shi a laika hta hpunau ni gaw nta, shara, kaga, hpa hpe mung n zing la na matu hpyi shawn da ai. Ndai mungkan hta hkawm sa ai ni hte manam ni zawn, matsan mayan hte shagrit shanem ai myit hte Madu hpe daw jau nga ai ni zawn, kamhpa myit hte hpyi sha na matu, kaya kahpa n hkrum na matu, hpa majaw nga yang, Madu gaw anhte hpe ndai mungkan na matu laksan mayam shatai kau nu ai, nga nna ka da ai hpe mu lu nga ai. Shi a prat gaw matut manoi tinang hkum hpe sak jaw ap nawng ai prat rai nga ai. Hkawhkam Htingnu kaw nna manggang gap ai wa du hkra, ga shaga chye ai kaw nna ga n chye shaga ai de, sutgan lu ai kaw nna kumhpa hkum tsup ai de du hkra, Francis gaw shinggyim uhpung uhpawng hpe daw jau ai uhpung n re ai sha, kabu gara shiga hkaw tsun ai hpung hpe hpaw hpang wa ai. Matsan mayan ni hta Madu gaw ahkrung nga ai rai nna, hpunau nau na ni hpe mu lu ai. Shanhte a sasana magam gaw shanhte hte rau nga na matu rai nna, tsan gang ai lam ni hpe lai di lu ai kahkyin gumdin lam hte matsan dum lama ai tsawra myit hku nna galaw wa ma ai. Francis a matsan mayan lam gaw kanawn mazum lam hte seng ai lam rai nga ai. Dai gaw shi hpe htingbu wa kaga masha ni hte maren mara shing n rai, teng sha kaga masha ni hta n law htum byin wa shangun ai. Shi a chyoi pra ai lam gaw, tinang a hkum hpe hpunau nau na ni hpe gam jaw gam ya ai hku nna sha, Hkristu hpe teng sha hkap la lu ai ngu ai kamsham lam kaw nna pru wa ai lam rai nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, kut hkrai jau aseng Tamune mare hta shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai Nan gaw, Myitkyina du kahtawng hta shanu nga lai wa nna, n nga mat sai kana ji Mahaw Roi Seng hte n nga mat sai agu Marip Naw Awng yan a kasha, tsi sara num Marip Nang Seng hte Marip Bawk Nu hkan nau ni hte matut mahkai n lu ai shaning grai law mat wa sai. Ndai shiga na ai hte matut mahkai wa ya rit. Hpung nambat, 092-567-0449, ndai kaw matut mahkai wa ya rit nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai Jan Benedet Nhkum Doi San gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Anhte mungkan shinggyim masha ni wa, Karai Kasang hpan da ya ai lamu ga nam maling mala ni hpe wa, hpan da ya ai Karai Kasang kaw ahkaw ahkang mung n hpyi la ai sha, lungseng htu sha, ja htu sha, padi htu sha rai nna, Karai hpan da ya ai hpun kawa nam maling lamu ga ni htum hten wa ai hpe mu yang, myit n pyaw, myi pri si hte lui nga nngai. Bai hpun maling, nam maling ni mung, kam ai hku kran dut sha kau, yi sun galaw ai nga nna, majoi joi hkyen shakrin kau ai majaw, du hkra ladaw mung, shai wa nga sai majaw, myit dum let, lamu ga maling hpe makawp maga ga ngu, tsun gun jaw mayu nngai. Bai, anhte mungkan masha ni yawng kadai rai timung, kanu a hkritung kaw nna shingai wa ai hte rau gaw, mungkan ga a nhtoi hte jan marang n nga, machyi makaw amyu myu gaw tinang hte man ap hkrum katup wa ai hkrai rai nga ga ai. Bai, shinggyim masha re majaw gaw, nang ngai n nga, ru yak jam jau manghkang lam ni hte tara masa lam ni hpe yawng gaw hkrum katut chye ai ni hkrai rai nga ga ai majaw, ahkyak dik ai gaw, mungdan a gawda tara ni hte hkan sa tara masa kanu ni hpe mung hkaja sa wa yang, kaning re ai manghkang hkrum wa timung, hparan lu na re. Dai majaw, anhte tinang nga ai, tinang a mungdan, tinang a mungdaw tara upade hpe gaw hkaja la ga ngu tsun gun jaw mayu nngai. Bai nna, Mali hkran Sanghkyeng Yang mare hta shanu nga nna, ya ten jeyang hpyen yen lawk langai hta shanu nga ai, ning Lasang Hkawn yan nu wa ni, Karai a chyeju hte dai ning na lanam ta hta hpa mung ru yak jam jau ai lam n hkrum ai sha, ngwipyaw hkam ja ai hte hkawm sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kadung Jau Ginwang San Pawlu sara ninghtawn Loi Ying mare hta shanu nga lai wa nna, ya ten hpyen maja na majaw, Panghkak Jau a seng, Loi Je Seng Ja RCM camp kaw shanu nga ai jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. RVM gam gun ni hte RVA shiga hpe hkap madat n-gun jaw nga ai ni yawng ngwipyaw hkam ja ai wunli hpring nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Lai wa sai ten hta ngai mungdan magam gun jan 20 ning jan tai yang, kawa gaw mungdan magam gun nna, ja gumhpraw mung n lu tawm, ma ni marai sanit hpe lu na sha na hpaji hparat lam ni yak hkak hkak hte rai timung, ma ni yawng hpe chye ging chye mai ai hpaji lam ni hte Karai a shaman chyeju hte ya du hkra rai timung, Myen mung laika sha n-ga, Miwa laika, Japan laika ni hpe mung bai matut sharin ya lu ai majaw gaw, Karai Kasang hpe nachying wa kabu chyeju dum dik nngai law. Matut nna ma ni yawng gaw makam masham langai hta sha gring nga u ga, bai nna, ma yan nau ni sharin la lu ai hpaji ni mung, uhpung uhpawng yawng a matu akyu rawng ai hpaji tai u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Malai Lu Mai shana yan na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi 10 hte shadang rai nga ai, Sumlut Tu Htang hte Maran Pri Seng yan shangwi shapyaw da ai, Chyinghkai Nu Yan Wa ngu ai yu run yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw na ga ai law. Zaubung Jau Ginwang San Luka ninghtawn Hka Shang mare kaw nga lai wa nna, ya Shuli Jau Ginwang, Nawng Lung sara ninghtawn Nawng Lung mare kaw shanu nga ai Cecilia Hpau Lu Bawk Sin gaw, Manje Jau Ginwang, Manyawt kaw shanu nga lai wa nna, hpyen yen a majaw, gara de nga mat ai mung shiga n na ai, kanau Patrick Hpau Lu Tu Ja, shan nu wa ni, ya ten gara kaw nga nga ai kun? Ngai kana grai myit dum ai hte ngwipyaw hkamuja nga na matu, ya ten hta kasha Teresa Zinghtung Seng Pan mung, lai wa sai April shata 17 ya shani hta 19 ning hpring ai aten du hkra ngwipyaw hkam kaja ai hte lu tawt lai la lu sai majaw mung, grai chyeju dum ai. Du na aten ni hta mung, myit su ai shayi sha byin tai sa nga u ga, ngu kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Mukawng Jau Aseng Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga nna ya, Kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Hulu Shan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Wa hpe chyeju dum ai. Shawng de jawng arau sha lung, bawda arau nga lai wa sai, manang jan Mary Manam Ji Hkawn, hkum nan madat hkam la lu u ga matu hte, ru yak jam jau lam amyu myu a majaw, myit kaji myit daw nga ai Wunpawng myu sha, kaji kaba yawng mung, n-gun awai hkap madat la lu u ga matu, laksan kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Laiza Jau Ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, Laiza Jau Ginwang, Jeyang hta nga ai kanu kawa ni, jinghku jingyu kaji kawoi ni, Sam mung Pangpau Jau Aseng, Pangcung mare hta arau nga lai wa nna, ya Kanbau magam bungli a majaw, Htai mung hta shanu nga ai, aning shawng, Sai Lum Se yan nu wa ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, ja gumhpraw ni hpe tam ai lam hta mung awng dang ai chyeju ni hkam la lu u ga matu, kyu hpyi shakram dat let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Kuhkai Jau Aseng, Huphyek buga hta nga lai mat wa nna, ya yang Kuhkai kaw bai htawt sit shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw, ya Miwa mung Wunzu hta du taw nga ai Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng ningnan hpan Madu hpe chyeju dum shakawn ai. Ngai a dai daw buga de n du wa lu ai shaning ni grai na wa masai majaw, grai dum ai hte marit let, buga kaw na lam amyu myu a majaw, pru hkawm mat wa nga ai. Buga masha ni yawng du nga ai shara kaw nna marit shamai hkap madat la lu u ga, yawng hpe myit dum let shakram dat ai hkawn kumhpa, Mai Ja Yang Jau Ginwang, San Mary Sha Ninghtawn, Pa Kahtawng IDP Camp Lawk 6 hta shanu nga ai Jan Maria Nang Sing Hkawn Ra gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ai. Manmaw Sasana Sagu Ram Wa Wa Sha Daw Raymond Sumlut Gam hte mungkan ga jut man mali hta grai magam gun hpai nga ai Wa Sha Daw ni, Wa Jau ni, mama ni, tara hkaw sara sara num ni yawng myit ngwi simsa ngwipyaw ai hte hkap madat la lu u ga matu, kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Chyinghkai Nu Yan Wa ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Mungkan na tsin-yam laru hpe hkam sharang let sha, dan ladaw shagu, lui tsawm ai nu tsaw mi rai. Simsa ai hkying-kau kanang da tam yu timung, chyinghkai nu du sha nye a pra rai nga. Asak hpe nau kau let, shangai shapra bau maga, chyinghkai nu a ta sama shadawn ndai. Dinghku a ngapyaw lam matu shakut nga lahta, atsam rawng dik ai, chyinghkai wa a tsaw myit rai. Anau ni a matu shawng lam hta sap let lahku, hkra shakut nga. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu myi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, gram ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan a majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.